Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan Bang Sebling, Jarak Goja channelnya. Kita mancing lagi ke Calincing. Kita berangkat dengan 4 orang. Ada Mang Kuyuh, ada Bang Eboy, dan Bos Tamur. Nanti keseruannya kita lihat. Jangan lupa like, comment, subscribe gratis, nggak bayar. Lok, lok, tawel. Bring. Gedean bring, hah? Ayo. Lumayan, dua lawak. Lawak bling. Nggak tahu maksudnya apa, sebenarnya agak lambat pembayaran. Oh. Jumadana sana. Bonus. Bonus. Mana cenah eta cicing kamu. Abah.
Kamerana tuh on eh berat lagi ada double strike kayaknya lepas jadi mantap tapi mantap ternyata double strike bos. Tidak. Mantap. Karaeun tamur ya dibagjakeun. Wis. Anjir bos. Hari ini mancing kita cukupkan sekian karena udah larut sore. Mungkin lain kali kita ketemu lagi dengan channel Jaga Rusa channel. Jangan lupa like dan subscribe di channel Jaga Rusa. Juga kita spill hasil akhir dari Bang Sebling. Wes, lumayan. Dapat ini. Oke, kita tunggu nanti Bang Tuyul. Oke, dan ini hasil akhir punya saya ya. Wes, lumayan, cukup lumayan mantap. Ada ikan mas, ada jalon-jalonnya semua. Oke, mantap. Jangan lupa like dan subscribe di channel Jaga Rusa channel. Gaskeun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam satu hobi. Play.